Unongayindoda akamntu yinto. Akayontombi engengomfazi engeyondoda ngunongayindoda. Unongayindoda akazalwanga enje. Uyazenzisa. Ukhethe ukuba yipota-pota yokungciba oophayiphi bokuthutha ilindle. Umsonto oxonyezelelwe ukuthunga amadlavu. Irhonya elincangathi ukosula imigangatho. Unongayindoda ebuhlanti akangeni akayondoda. Makasihlambe isidumbu sikayise. Makayithenge inkomo yokubuyisa uyise. Makamoluse umnakwabo nabatshana akayondoda. Unongayindoda eziko ebafazini akanasikhundla. Akendanga akanamntwana. Akanandoda imthembise ngelobola. Akanagoqo angaqhayisa ngalo. Akanabhakipoti angabolekisa ngayo. Akanazo neepleyiti angancedisa ngazo. Unongayindoda emsebenzini makangene ebusuku. Makathuthe ezi bhokisi zisindayo. Makavale amazibuko agqojozwa ngoomantshingilane. Makavule ifolo ngamazinyo. Unamandla, yinkabi yenkomo engazaliyo, lidlolo. Unongayindoda ekukhuleni bamteketisa ngelikanonkwenkwana, bemqhitsa namathole, bemntlonta nangeentonga. Ngoku ngunongayingayi. Into engento, into ezenza indoda. Unongayindoda akamntu, yinto.